nangji apharman Team Karbi Anglong dode sangse mass training program kedengpon. Jirikindeng town arlo phura hem atikup along dustbin kekim dam chok ajok dustbin thengdakdakdet. Jirikindeng town arlo phura hem atikup along dustbin kekim dam chok ajok dustbin thengdakdakdet. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Municipal Board kaparlo Phangcho arong along ehum dustbin kimponlo, bonta phura hem atikup along kekim dam chok ajok hemari phura abangphu dustbin theklok pen kekimponvek contractor aphan pachini damlo. Hemari phura ahem tikup pen katerek ponji aphan badu atum pusitame kethu ke-oi ke ingni mingtungte, lasi along kaprek si paterek pontoilo. Bonsitame terek ponpedet ajoine hemari phura asangho abangke a-dustbin bricks mate ita thengpi rairaidetlo. Phura asangho ahin pen choningri ponlo, non kekimpon adim pen along kaprek adim an pon nangji pusi pachini pon. Tangte phura asangho pen kaningje pon alamthe arju-ik sinang. Ne neli rong asar aphan rong abang kachethan ke dustbin pen chethu ui jawar adim pu. Lasi neli abangke neli methang alongle amatsi neli methang ahem athengno amatsi dak bilongle pu asi neli abang phri daklo. Alangliphan ta nangphri non pu ta neli khobor pi-enlo. Alanglitum nangphri prem ma neli methang kephri dak. Lason ahormu ke, lason ahem ke phir area, kalite club area, nane atoksi binai. Kali, ko lapu ta kalilang, ahemphu aphan ta arjuna la. Ahemphu aphan ta thang khobor ta ave, thang ta ave, neli korte ma ta do, lahui atum aphan ta arjuje. Anke son ke, son adim ke masi kechakpo, chakche son. Lasi kethu ke-ave, kethu kevari kenim ui vari jat son suri si kevari dak ke lake. Kosonsi mena ahem athengno ke komatsi kechakpo ma, yok kechakche lake, yok son kurta. Kuchi neli ahin pen ke pudu. Tela kopi department atum si semar la? Laso department abangke nangthan nangthanthe neli chinine. Department abangke. Thaki thuki ui dustbin, pene dustbin, pene siki, kivi. Mat, hakim lokon si chini chona. Kecheng ko pen thang confirm ta ave, thang chingvai ta ave, thang nangpari ave. Lasi neli ta, neli methang aphan phri daklo, methang aphan ta khobor pi-enlo ke bana si phri phri de. Malante contractor? Contractor ke neli usa Babu Hanse pusi pu. Babu Hanse. Lasi, alangli hem si, alangli hem damphlu si neli ta kipu damlo nangsi phri non. Nangliphan arjuje pin lapu? Arjuje pin. Nangli hem angno si bikok lo. Neli hem angno si bikok lo. Aphrang chainong aroi. Chainong aroi si neli, oh, sorok nangle-i pusi. Laso chainong aroi chephri nangji pusi neli ho dak so chainong aroi hadak si kim amthu. Hadak bhara pensi chohang amthu. Tovar nangle-i mene. Non non lasi pangram si neli. Ni ko-an do pu labangso hem kekim tang? Ke pa, tarik abang neli chipu de khade. Seta ene pu. Thing rui ba bisi dopo. Lapen nangli labangso hem kepanghu ahut ahem anuyok pini ating sing lahai dip thailo ma? Ting dip dela. Ane, anuyok pute pari apthai lo hui. Ting, ingchin anuyok bipi ba neli. Ting dip dela. Anu aprek aphan ta dak, isi neli sopo aron lo, Pande aphan ke, Pande pu khon, khon Phangcho pu ta pu mat. Neke phri lo ko de, aron ave son hem, son ne hem athengno nangkim pusi pudun daklo than munda. Mama, mama bha than mi. Kalite photo nang than tha pusi pudun neli. So dustbin ajat adon tin tong e ma, mate nangli hem det ma la? Neli hem det, neli theyong le lang hop. Tabe. Nangliphan kanghon pele nang semar pi eli bala. Chinine, thang nang pipe ke pulo. Thang, nangliphan nang kanghon pute neli ta hoi pi mane, hoi, hoi he pi mane sa. Thang warning ave pine pulo hon neli ta krai thekpo. Lasi neli, mane department aphan ta lang sela pu ta kali thang ta kali, ama chinidetlo mane aron ta ave ke neli hem thengno ke. Neli ta kethu nim ui kang kecho abang kalidet ke, kang nim abang kalidet ke. Masi phri daklo neli. Lapen nangli labangso phri dak pen pini contractor atum nangliphan pini nangpu ason do ma? Ave. Non ta thang charjung le la. Thang hap thang ave. Thang ave. Nangli men kopilo ne? Hemari Phura. Nangli labangso arong men kopilo ne? Dak ke, Phangcho Gang pu. Nijang Karbi Anglong, Lakha throksi Kopili MAC constituency arlo BJP mass training batai kethom kechok kedengpon. Pini chengbong Jengkha KCS Hall along bang 270 arat APHLC asong lapen Congress I asong atum pen amena mena asong pen che-o tekangsi BJP rat chari asong along chepaokdunlo. Labangso mass joining amei along aluhi sarpo aman along Karbi Anglong Autonomous Council KAAC CEM Tuliram Ronghang, manpeng aluhi MP Amarsing Tisso, MLA Rupsing Teron lapen ke-ongdung Team Karbi Anglong atum chetongdun. Tangte CEM aphan pherangke atum karjupon aphuthak arju-ik sinang. Pen Santi Phangchopi, Onima Teronpi, Romila Timungpi, Renuka Teronpi, lapen Jirbi Teronpi, Malati Beypi, Mohen Kathakpi, Lai Phelakpi Teronpi, Biren Tisso, Linthok Ronghang, Rebika, Kabon Timungpi, Purnima Chakraborty, Sija Phangchopi, Bani Ingtipi, Ompu Ingtipi, Bina Terapi, Purnima Ronghang, Guni Phangcho, Kacheng Lengpi, Sunita Timungpi, Januka Beypi, Lina Timungpi. Sir, Arleng pen. Anta non ke constituency ke pini pen betai thom kejoin, nangtum ta chinilo. Kejoin cheng ke dak ke APHLC Congress pen ASDC leader ke Rajen Patton, halaso ke ASDC pen ke dak, halaso ka KCS aklam, Jengkhajun KCS aklam chengbong si, bang 2000 sose a family dak join. Second kejoin abang ke Habaipol lo. Hadak abang ke bang 8 pen joining det atum si bang 3000 sose abangphu bangphi atum ke nangtum ta chinilo. Hadak ke Congress pen APHLC hadak nangjoin. Non pini dak ako dak rong ni ladak chengbong lo, lapen ke dak phli lo, pen lang phli lo. La bang 8 pen don 300, ha, don 13. Abangphu bangphi atum pini APHLC lapen ke Congress do, lapen ke ASDC. Bang 8 pen dak don 300 ra don 13 atum pini nangchedok. Penap abang ke dak Langchiting. Hadak abang ke don 2000 ra don 20 ra don 200. Hadak abang ke Langchiting lo penap lo. Lake hadak ke APHLC pen Congress atum si penap. Hadak ke nangjoin po. Lapen ke 14 arni ke lake Tika. J.I. Kathar adon arap atum si ka-organize lo. Bang 8 pen, hadak ke Congress pen APHLC bang 8 pen 1600 plus atum si nangjoin lo. Lapen 15 arni abang ke Amreng constituency 16 ke Diphu la kapitai polo join ta. Dhansiri ke pitai throk lo. Apu Dhansiri do 17, 18 ke ladak ke Duarbagori constituency, 19 ta do Kohora, lapen ke 20 abang ke dak Chengkenta constituency. Laso aphi abang ke neli Delhi damji MP akai appointment enlo, MP ka aputhak discussion pen chenglo, Karbi Anglong kaprek kaprek a-development, Central University pen chenglo, kaprek kaprek asai neli kem pon kem pon. Angtong Ingti adon arap atum ta pini nangjoin dun se. Ya. Angtong Ingti adon arap atum ta pini nangjoin dun. One dong dong ni chinine, neli ke Karbi Anglong, ke Team Karbi Anglong adon angsen. Sir, la Kandong along CM interaction program kebi pu pandal kim tan amat bibedet, laso aputhak rat atum kemanghu do ko.